بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أكرمنا وإياكم بشهر رمضان شهر عظيم شهر مبارك شهر كريم شهر الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا والنبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك وكرم معظم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه من والاه أما بعد Alhamdulillah bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kembali kita dipertemukan dengan program Ramadan Terbaikku yang kerjasama Departemen Tarbiyah dan Dakwah Rabithah Alawiyah dengan channel Nabawi TV yang semoga program dakwah ini memberikan motivasi buat kita semuanya dan memberikan manfaat untuk kita dan keluarga kita serta orang-orang di sekitar kita menjadi hamba-hamba yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan ini al-fakir ingin menyampaikan beberapa hal yang berkaitan dengan kiat-kiat Lailatul Qadar. Maka dengan tema yang diangkat pada kesempatan ini yaitu menyongsong Lailatul Qadar di bulan Ramadan maka ada beberapa hal yang penting yang ingin Al-Fakir sampaikan di sini yang di antaranya bahwasanya kita tidak menapikan bahwasanya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sudah kita dimuliakan dengan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga dimuliakan dengan kita dikaruniai dengan satu bulan yang istimewa bulan yang agung bulan yang penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala yaitu bulan Ramadan yang di dalam bulan Ramadan itu sendiri Allah istimewakan dengan diturunkannya Al-Qur'an Syahru Ramadhan Unzila fihi Al-Quran Hudan linnasi wa bayinatim minal huda wal furqan Dan Al-Quran itu sendiri Menjadi satu kemuliaan bagi umat Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Kerana Barang tentu Al-Quran itu akan menjadi pembimbing Akan menjadi petunjuk akan memberikan tarbiyah tersendiri bagi manusia sekalian terkhusus kepada mereka yang memang dasarnya sudah mempunyai bekal iman kepada Allah Subhanahu wa taala maka akan jauh lebih peka keimanannya kepada Allah manakala dia mula masa bersentuhan dengan Al-Qur'anul Karim karena Allah sendiri yang menyampaikan dalam firman-Nya hudan linnas wa bayinatin minal huda Al-Qur'an menjadi satu petunjuk bagi manusia dan mekanisme petunjuknya itu sendiri terdapat di dalam Al-Qur'an agar betul-betul mereka dengan jelas petunjuk itu bisa dirasakan dan betul-betul bisa merasakan banyak manfaat yang didapatkan daripada Al-Qur'an itu Maka dengan itu juga Allah Subhanahu wa taala telah memuliakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi dengan di bulan Ramadan itu diturunkannya Lailatul Qadar. Ya. Di mana Lailatul Qadar yang dinanti-nantikan oleh semua kalangan oleh semua umat Nabi Muhammad oleh semua bangsa-bangsa yang ada di dunia ini terutama kalangan kaum muslimin yang ada di Indonesia begitu semarak dan meriah mengadakan salat malam seperti salat tasbih tidak cukup sampai di situ ditambah lagi dengan salat hajat Tambah lagi dengan solat taubah dan sebelumnya lagi solat witir ada di antaranya yang melaksanakan tiga rakaat ada yang di antaranya melaksanakan sebelas rakaat belum lagi sebelumnya melaksanakan solat sunnah taraweh inilah kiat-kiat untuk mendapatkan Lailatul qadar yang Allah menjadikan Lailatul Qadar itu sebagai fasilitas bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa barik wa Jadi kalau kita cermati dan kita garis bawahi ternyata begitu nikmatnya menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa barik wa Dan salat malam atau beraktivitas di tengah malam dengan melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu merupakan salah satu kegiatan atau aktivitas yang diridhoi oleh Allah yang merupakan satu aktivitas yang unggul bagi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana di dalam sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim afdhalus salah ba'dal fardhah salatul layl salat yang afdal yang unggul yang istimewa yang baik yang dilakukan oleh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah melaksanakan fardu fardu lima waktu baik itu maghrib ataupun isya ya zuhur asar maka berikutnya adalah qiyamul lail atau salatul lail salat pada malam hari Solat yang diawali dengan solat sunnah taraweh, kemudian disertakan berikutnya dengan solat sunnah witir, dan banyak lagi aktivitas solat sunnah lainnya seperti tasbih. Kapan lagi mau dilaksanakan kalau bukan pada tengah malam di bulan Ramadhan? Ya, jadikanlah malam-malam min layali Ramadhan ini sebagai Uh, medan bagi kita, lapangan untuk kita untuk mendapatkan berbagai macam karunia dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Sudah dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wa barik wasallam hadis yang diriwayatkan oleh sahihain Al Imam Bukhari dan Al Imam Muslim hadis dari Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha qalat, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه أي تتشقق وتتورم فقلت له لما تصنع هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا coba bayangkan luar biasanya Rasulullah SAW bersabda barik wa sallim sosok insan al kamil yang sempurna, sosok insan yang betul betul disterilkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang betul betul dijaga oleh Allah, yang betul betul belum pernah tersentuh dengan sedikit kesalahan pun, apalagi dosa. Bagaimana? praktisi amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setiap malamnya terutama di bulan Ramadan bahkan di luar bulan Ramadan pun maka di bulan Ramadan lebih-lebih lagi ijtihadnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menggapai ridha Allah subhanahu wa taala diceritakan oleh Sayyidatuna Aisyah bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau sudah beribadah tengah malam kepada Allah subhanahu wa taala itu sampai tidak sadar lagi hatta tatafattara gadama sampai sampai bengkak kakinya tatashaggaq sampai sampai terbelah-belah kakinya terpecah-pecah kakinya coba bayangkan ya artinya saking-sakingnya ingin mendapatkan rida Allah padahal Allah sudah ridha kepadanya wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha Apapun yang engkau ridai, yang engkau hendaki, yang engkau inginkan, Allah akan ridha mengabulkannya memberikannya tapi bagaimana seorang rasul seorang nabi seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala yang menjadi Habibullah tidak serta merta menjadi Habibullah kemudian santai-santai ucang-ucang ya selonjoran kaki tidak demikian akan tetapi tambah dijadikan kekasih oleh Allah Subhanahu wa taala tambah giat ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Belum pernah kita yang di zaman kita menyaksikan seseorang yang beribadah sampai kakinya bengkak, sampai pecah-pecah. Kalau pecah-pecah telapak kakinya dengan banyaknya berjalan mungkin suatu hal yang biasa karena banyaknya berjalan. Tidak pakai alas kaki, tidak pakai sendal. Ya bisa jadi seperti itu atau mungkin karena banyaknya main bola Tidak pakai sepatu bola Bisa jadi kakinya bengkak Bisa jadi kakinya pecah-pecah Tapi ini ya Pecah-pecah Telapak -pecah kakinya Rasulullah SAW Bagian samping-sampingnya ya Karena banyaknya Melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Karena banyaknya Berbuat ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ya, melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala sampai sedemikian rupa. Ya, sampai tatasyaggaq pecah-pecah telapak kakinya. Fagultu lahu maka sang istri tercintanya Sayyidatul Aisyah telah berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam lima tasna'u hadza wa qad gufira laka ma taqaddama min dhanbik wa ma Kenapa wahai kekasih Allah engkau melakukan sampai sedemikian rupa ini? Padahal engkau ini adalah orang yang sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosanya tidak ada. Engkau ini bersentuhan dengan dosa, bersentuhan dengan kesalahan. Sudah diampuni, sudah disterilkan. Mata wa mata akhar, baik yang akan datang maupun yang lampau sudah disterilkan, tidak ada. Betul betul al insanul kamil, sosok orang yang sempurna yang disempurnakan oleh Zat yang maha sempurna Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi versinya Rasul SAW Alaihi Wasallam lain lagi apa kata Rasulullah SAW Alaihi Wasallam? Afala aku nak, ya, abdan syakura, ya, apakah tidak boleh aku menjadi seorang hamba yang syuk yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Afala uhib an akuna abadan syakura? Apakah tidak boleh aku menjadi seorang hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Luar biasa. Jadi kita bisa menilai ya, bisa menggaris bawahi bahwasanya aplikasi syukur itu adalah menyambut seruan Allah, menyambut perintah Allah, menggunakan semua waktu dan kesempatannya hanya untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur ketika kita diberikan kesempatan untuk beribadah kepada Allah, maka betul-betul menggunakan waktu itu, waktu dan kesempatan itu untuk beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian umur kita yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala itu Ya, sebagai bentuk syukurnya kita diberikan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, maka menggunakan usia itu untuk juga beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mata kita yang merupakan salah satu karunia dari Allah Subhanahu wa taala, sebagai bentuk syukur kita kepada Allah adalah menggunakan mata ini untuk beribadah kepada Allah, seperti kita melihat kitab, ya, melihat Al-Qur'an. Melihat kebesaran Allah, keindahan keindahan yang Allah ciptakan seperti langit, ya gunung-gunung, lautan, masya Allah supaya kita bisa bertafakkur di sana, ya merenung tentang kebesaran Allah Subhanahu wa Taala luar biasa. Maka dengan itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menyampaikan dalam sebuah hadisnya di mana باليوم من يتا كان يندروا الامام بيهكي عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال يحشر الناس في صعيد واحد يوم القيامه فينادي مناد فيقول اين الذين كانوا تتجافى جنوبهم عن المضاجع فيقومون وهم قليلون فيدخلون الجنه بغير حساب ثم يؤمر بسائر الناس الى الحساب <coughs> Ujar Rasul kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsyarun nas fi sa'idin wahid yaumil qiyamah. Nanti manusia itu akan dikumpulkan di satu tempat menjadi satu. Fayunadi munadin maka ada seruan di situ untuk mereka manusia tersebut. Aina allazi kanu tatajafa junubuhum anil madaji'? Siapa di antara kalian yang jumlahnya banyak itu yang telah melepaskan tempat tidurnya? yang telah memisahkan dirinya dengan selimutnya dengan bantalnya dengan gulingnya dengan tilamnya dengan tempat tidurnya fayaqumuna wahum khalilun maka tidak ada yang bangun yang berdiri pada saat itu melainkan hanya sedikit wahum Khalil sedikit dari mereka yang bangun yang merasa Ketika di dunianya pada malam hari dia terbiasa untuk memisahkan dirinya dari tempat tidurnya, memisahkan dirinya dari dari gulingnya, memisahkan dirinya dari bantalnya. Artinya dia berinteraksi dengan Allah, dia bermunajat dengan Allah, dia bertelepon dengan Allah Subhanahu wa taala, berdiskusi dengan Allah. Subhanahu wa ta'ala lewat rukunya dia, lewat sujudnya dia, lewat munajatnya dia, lewat baca Al-Qur'annya dia, lewat zikirnya dia, lewat tasbihnya dia. Allahu Akbar. Inilah nikmat bagi seorang hamba di mana dia menuangkan seluruh kesempatan waktu ya, dan usianya hanya untuk Allah, untuk beribadah kepada Allah. Subhanahu wa ta'ala. Wa hum khalil. Mereka sedikit yang bangun, bangun untuk beribadah kepada Allah, bangun untuk bertaubat, bangun untuk melaksanakan rangkaian salat-salat yang sunnah. Kemudian mereka diperintahkan fayadkhuluna jannata bighairi hisab. Artinya Allah membalasnya dengan surga dan tanpa diseleksi, tanpa dihitung terlebih dahulu tentang amal-amalnya. Berapa banyak amalan-amalannya Tidak diperiksa sedikit pun Tentang amal salehnya Langsung oleh Allah diperintahkan Dia masuk surga Bighairi hisab Tanpa dihitung-hitung dahulu Coba bayangkan Mereka begitu mulianya Tapi untuk mendapatkan kemuliaan seperti itu Tidak semudah kita membalikkan telapak Tangan kita Melainkan penuh dengan perjuangan yang keras, perjuangan yang istiqamah, perjuangan yang semangat, perjuangan yang memang mengorbankan waktu kita hanya semata-mata untuk Allah Subhanahu wa taala Allah sehingga Allah menjadikan dia orang yang istimewa. Jadikan orang yang mulia langsung sebagai bentuk kemuliaannya itu diperintahkan masuk surga tanpa hisab. Sumay'umar bisairin nasi ila al-hisabi Kemudian diperintahkan yang lainnya ini ya untuk melewati hisab-hisab yang sudah memang menjadi ketentuan bagi bagi mereka satu hukum ya ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, maka tidak ada yang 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 bisa melewati daripada uh, ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Ya, seperti mereka akan dihisab, diperhitungkan tentang perbuatannya mana banyak baiknya atau buruknya kemudian mereka juga akan ditimbang mereka juga akan dilintaskan di jembatan suratul mustaqim wa imminkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiyah itu sudah ketentuan dari Allah subhanahu wa ta'ala tapi jangan sampai kita takut kalau memang kita semasa di dunianya selalu meluangkan waktu kita untuk beribadah kepada Allah terutama di bulan Ramadan yang bukan hanya kita mendengar ini bulan yang agung. Ya, ini bulan ampunan, ini bulan rahmat, ini bulan anugerah tapi kita tidak pernah menyambut itu semuanya. Menyambut bukan hanya kita memohon kepada Allah, ya Allah ampunkan saya tapi salatnya tidak. Ya Allah maafkan saya tapi ya bangun malamnya tidak. Ya, tanpa kita meminta ya Allah maafkan saya, ya Allah ampunkan saya, kita sudah melaksanakan kegiatan ibadah yang sunnah pada malam hari baik itu melaksanakan salat sunnah tasbih empat rakaat atau witir sebelas rakaat atau salat sunnah taubah atau salat sunnah hajah minimal rakaatain fi jawfil lail dua rakaat pada tengah malam maka niscaya di situlah terdapat pemberdaharaan Allah Subhanahu wa taala ya pembendaharaan Allah Subhanahu wa taala dibuka dan diberikan untuk hambanya yang mereka menyambut seruan Allah Subhanahu wa taala yaitu bangun pada malam hari beribadah kepada kepada Allah Subhanahu wa taala dalam sebuah riwayat dari Al Imam Turmudi dari Abi Umamah radhiyallahu taala anhu an Rasul sallallahu alaihi wasallam qala alaikum bi qiyamil lail fa innahu da'bus salihin qablakum wa qurbatun ila rabbikum ومغفرة للسيئات ومنهاة عن الإثم كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم له كاليان سموان بقيام الليل بانغ تنه مالم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون bukan hanya sebatas kita memisahkan tubuh kita dengan tempat tidur kita tapi di situ betul-betul kita berdoa kepada Allah bermunajat kepada Allah meminta ampun kepada Allah setelah melaksanakan rangkaian salat sunnah ya merengek kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita yakin pada saat itu bahwasanya apa yang kita minta akan diijabah oleh Allah harus antum muqinuna bil ijabah. Ya, kalian harus yakin kalau semua permintaan-permintaannya itu akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Bangun malam, salat minimal dua rakaat, kemudian berdoa kepada Allah, merengek, meminta, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bangun malam dan beribadah ya dengan rangkaian-rangkaian yang pada umumnya dilakukan oleh kalangan kaum mukmin, kaum muslim yaitu dengan salat sunnah ya yang disambung berikutnya dengan baca Al-Qur'an, yang berzikir, ada lagi yang dengan bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu semuanya dabbus salihin qablakum. Tunggangannya orang-orang yang saleh sebelum kalian. Sebelum kita orang-orang ya terdahulu dari datuk-datuk kita, kakek-kakek kita itu sudah mengajarkan seperti ini sudah mempraktikkan ini mereka bercinta dengan Allah tengah malam dengan melaksanakan rangkaian ibadah yang sunnah mereka bercinta dengan Allah dengan baca Al-Qur'an merasa betapa setiap malamnya itu penuh dengan kenikmatan rasa manisnya malam sudah mereka rasakan ya orang-orang terdahulu kita dengan melaksanakan rangkaian ibadah yang sunnah Allahu akbar Nah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan kepada kita. Ya. Maka kalian pun harus melakukan seperti itu yang dicontohkan oleh datuk-datuk kalian. Orang-orang sebelum kalian yang mereka itu betul-betul menghidupkan setiap malamnya terlebih di bulan Ramadhan. Karena Rasulullah ya fi Ramadhan malayistahid fi ghairi. Ya, begitu semangatnya di bulan Ramadhan melaksanakan giat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Kalau Rasulullah sudah langsung mempraktikkannya, bagaimana dengan kita yang seharusnya kita lebih ya dan lebih lagi untuk bisa bangun tengah malam melaksanakan ibadah kepada Allah karena mengingat diri kita banyak kekurangan, banyak dosa, banyak salah. Berhak kita minta ampun, minta maaf kepada Allah Subhanahu wa taala tentang dosa dan kesalahan yang memang bersemayam pada diri kita. Lain halnya dengan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam tadi sudah disterilkan. Tapi meskipun demikian bagaimana beliau Rasulullah begitu semangatnya beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Secara tidak langsung itu adalah didikan untuk kita. Ya, tarbiyah untuk umatnya agar umatnya dapat mengikuti sepak terjangnya kekasihnya mereka umatnya yaitu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi bukan hanya merupakan tunggangannya orang-orang saleh terdahulu kita qurbah ila rabbikum pendekatan diri kita kepada Allah subhanahu wa taala juga akan menjadi penghapus semua kesalahan-kesalahan yang pernah kita lakukan manhatun anil ithim. bisa menjadi tirai bagi dosa yang akan didapati oleh seseorang yang akan datang kepada seseorang ya maka salat malam itu akan menjadi pemisah akan menjadi tirai ya antara dia dengan dengan kesalahan dengan dosa ya Masya Allah artinya kesalahannya diampun dimaafkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan dosanya diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dengan dengan bangun tengah malam dengan menghidupkan malam itu ya dengan salat, dengan zikir, dengan baca Al-Qur'an dan dengan yang lainnya. Dan juga ya dinyatakan di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabarani dari Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu an sallallahu anhu sallallahu alaihi wasallam dan dari Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa beliau bersabda alaikum biqiyamil lail fa innahu da'bussalihin qablakum maka sayogianya kalian itu menghidupkan malam dengan beribadah kepada Allah fa innahu da'b salihin karena itu merupakan tunggangannya orang-orang yang saleh setelah sebelum kalian wa maqrabatun lakum ila rabbikum dan bisa mendekatkan diri kalian kepada Tuhan kalian Allah subhanahu wa ta'ala wa magfiratun lisaiat dan bisa menjadi penghapus dari semua kesalahan ya dan bisa menghapus dari semua dosa wa matradatun lidda'i anil jasadi dan bisa menolak penyakit yang akan masuk ke dalam tubuh kita artinya ya tidak sedikit orang-orang yang giat beribadah tengah malam dia di siang harinya sehat sehat ya tidak ada keluhan-keluhan sejenis kolesterol sejenis alsam urat ya dan lain sebagainya. Kenapa? Karena bergerak terus di waktu malamnya dia tidak hanya sebatas ya, ada di atas tempat tidurnya yang empuk, tapi dia selalu ada di atas sejadahnya. Ya, sejadah yang disediakan untuk digunakan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, salat baca Al-Quran, solat lagi, baca Al-Quran lagi, solat lagi, berzikir lagi, solat lagi, bersolawat lagi, solat lagi, kembali lagi baca Al-Quran. Masya Allah, nikmatnya orang-orang seperti itu menjadi kerjaan sehari harinya, kerjaan setiap malamnya satu kemuliaan bagi mereka, ya dan mereka memang orang-orang hmm, pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Di samping itu ada satu uh, satu amaliyah ya satu perbuatan yang sangat baik sekali untuk kita lakukan ini amalan atau pekerjaan yang tidak berat secara praktisi apabila kita amalkan akan tetapi nilainya begitu besar di mata Allah Subhanahu wa taala ya maka pada suatu ketika dalam hadis ini dinyatakan ya Abdullah bin Salam beliau menyatakan awal ma gadi ma Rasul sallallahu alaihi wasallam al-Madinah ta in jafala an-nas ilaih ay asra'u ilaih fa kuntu fi man ja'ahu Pada pertama kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai di Madinah kata Abdullah bin Salam maka aku menyaksikan banyak manusia itu uh, berebut untuk menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakuntu fi man ja'ahu. Ya. Dan aku di antara orang yang ya, datang untuk menjemput Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam barik wasalim. Falamma ta'ammaltu wajhahu araftu anna wajhahu laysa biwajhin kadzdzab. Maka ketika kata Abdullah bin Salam, aku kan bersama yang lainnya datang untuk menyambut Rasulullah SAW. Dan sekaligus menjemputnya, ya, kemana beliau akan uh, bertempat maka di situ kami akan siap mengiringi beliau. Maka sungguh uh, mengejutkan kami kata Abdullah bin Salam di mana ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampai di kota Madinah itu, yang aku melihat wajah beliau itu tidak ada sedikit pun tanda-tanda pernah melakukan dusta. Laisa biwajhin gadzab. Tidak ada tanda-tanda di wajahnya itu pernah berbuat dusta. Artinya betul-betul ini wajah-wajah yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wajah-wajah yang tulus, wajah-wajah yang bersih, yang bersinar, yang terhindar daripada perbuatan yang kotor seperti berbuat dosa, berbuat salah, berbuat dusta, tidak ada sama sekali. Ya, tandanya di dalam wajah Rasulullah SAW.

kata Abdullah bin Salam pertama aku menyaksikan suara yang keluar dari lisan yang suci yang murni yang bersih daripada kotoran ya yang bersih daripada segala kekurangan yaitu betul-betul sempurna dan terjaga yaitu lisan Sayyidina Muhammad yang keluarnya pun mutiara yaitu beliau sampaikan afsyus salam tebarkan salam oleh kalian wa at'imu taam pandailah berbagi makanan dengan sesama wasilul arham pandailah bersilaturahmi terhadap keluarga tetangga dan orang-orang sekitar wasallu bil-lail wan dan solatlah pada malam hari di tengah-tengah orang umumnya sedang nyenyak tidur dengan demikian tadkhulul jannah bisalam ...kamu akan masuk surga dengan selamat. Luar biasa. Ini amalan. Ya, jadi pertama kali Rasulullah ketika sampai di Madinah... ...tidak ada yang diperintahkan kepada masyarakat kota Madinah... ...selain daripada untuk menebarkan salam. Assalamualaikum. Ini uh, ucapan kalimahnya pendek tapi maknanya luar biasa. Doa di situ. Assalamualaikum. Keselamatan untuk kamu, untuk kalian ya luar biasa kalau sampai dijawab lagi waalaikumsalam sama-sama saling mendoakan tidak mungkin tidak selamat karena ya di situ ada ismun min asmaul husna ada satu nama yang istimewa dari nama-nama yang istimewa yaitu nama zat Allah Subhanahu wa taala assalam maka pasti kita sejahtera pasti kita selamat orang mendoakan kita dengan melibatkan ya ismun min asmaillah assalam assalamualaikum Ya. Kemudian yang kedua tidak keluar dari lisan Rasul sallallahu alaihi wasallam melainkan perintah untuk atimut ta'am. Ya, berbagi makanan, memberi makanan kepada orang. Apalagi di bulan Ramadan. Man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghairu annahu la yanqusu min ajrihi syai'a. Siapa yang telah membukakan orang yang berpuasa, maka dia mendapatkan pahala orang yang berpuasa itu sedikit pun tanpa dikurangi nilai pahalanya. Ini luar biasa nilai-nilai yang seperti ini. Ya, meskipun artinya semampu kita ketika para sahabat bertanya kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, kami tidak semuanya kaya. Bagaimana bisa memberikan makan kepada saudara-saudara kami sementara kami juga terkadang lapar? Kata Rasulullah, walau walaupun dengan sebiji sebutir korma, sebutir korma kamu berikan kepada orang yang mau berbuka puasa, maka kamu mendapatkan nilai puasanya dia. Allahu Akbar. Luar biasa istimewanya amalan ini. Kemudian ya, berikutnya adalah wasilul arham. Ya, membiasakan silaturahmi, mengunjungi para guru, mengunjungi para tokoh, para ulama, mengunjungi sahabat-sahabat kita, handai taulan kita, orang-orang yang ada di sekitar kita, dikunjungi. Ya, silaturahmi. Ya, maka niscaya dengan sebab silaturahmi Allah akan menjangkan usia kita. Dengan sebab silaturahmi Allah akan memudahkan rezeki kita. Dengan sebab silaturahmi Allah akan menjadikan akhir hayat kita menjadi husnul khatimah. Kemudian yang terakhir kata Rasulullah, wa nasun niyam wa sallu bil lail wa nasun Salat tengah malam. Masya Allah Salat tengah malam. Salat tasbih, salat witir. Ya, salat tahajud. Ya, maka dengan demikian kamu kata Rasulullah tadukhul jannah bi salam akan masuk surga dengan selamat. Subhanallah. Jadi gapailah keinginan dan cita-cita kita untuk mendapatkan Lailatul Qadar dengan giat melaksanakan ibadah kepada Allah yaitu di antaranya dengan uh, melaksanakan salat tasbih 4 rakaat ya atau salat uh, taubah 2 rakaat ...atau solat hajat dua rakaat atau semuanya dalam satu malam itu dilakukan. Solat hajat dulu, solat taubat dulu, kemudian solat tasbih. Ya, karena solat witir, ya, bisa dilakukan juga setelah uh, solat sunnah taraweh atau mungkin berikutnya. Ya, setelah selesai solat taraweh, nanti witirnya menjelang nanti mau sahur. Ya, kemudian diisi dulu dengan sunnah-sunnah yang lain yang seperti yang disampaikan tadi. Ya, tasbih kemudian hajat, kemudian taubat, kemudian diakhiri dengan witir. Masya Allah. Jadi sempurna malam itu kita melaksanakan ya, rangkaian ibadah yang sunnah kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mudah-mudahan ya, apa yang saya sampaikan tadi itu bisa direlkan, bisa diaplikasikan khususnya untuk diri saya ya dan umumnya untuk semua siapa saja yang mengikuti pengajian ini yang mudah-mudahan sekali lagi bermanfaat bagi sebaik kita semuanya. Hadza minni wa lafu minkum. Assalamualaikum <Sess> warahmatullahi taala wabarakatuh.